Олимпиаданть ушодкссо пшкадема весе пурнавозтненень. Васняяк, пелькстамонь ютавтыцятне арсить изнямс талноматнень ды парсте топавтомс важодеманть. Коень коряс, олимпиадась ютавтови Евсевьев лемсэ МГПИ-сэ. Олимпиадатне ютавтневить те пек паро. Сясмес ютаь кизэть ульсь сядо кржа ломаньде, а те кизэть сядо ламо ломаньде. И монь савсь олимпиададо икеле, мы зярдо вастнинек учениктне, мартост корштамс. Мель марто лисинь састь. Мель марто лисинь тонавтнесазь мокшонь кельть. И синь семба азе, что да мель марто синь састь, мель марто синь тонавтнесазь мокшонь эрзянь кельтнень. Мон арсян, что те министерствась ютавты пек цибэрь тев, ютавтни олимпиадат русскоязычной шабатнень ютксо. Сясмес синненьге ёмблашисты сядо кармасть кельгема мокшонь эрзянь кельтнень, сядо кармасть содамо культуратнень, сядо касы интересно кельтненде и литературати и культурати. Тедеде содамочинь невтеме рузонь школатнестэ эрзянь мокшонь келень тонавтницятнеде састь сядодо ламо. Колмоце классто саезь котоцес молемс. Ламот олимпиадасо аволь васенцеде, бажить седеяк кастомс эсь цётавксост. Сёрмадомс числительной по возрастанию, сёрмадомс пословицат, переписать текст, герой лангс, потом знак препинания. Еще ламо мезть. Сех стакакс монень марявсь сочинениянь сёрмадомась. Пелькстамонтень анокстамотне мольсть зярыя шкань перть. Тонавтыцяст марто вейсэ эйкакштне мельс ледстнесть весе ютазь материалтнэнь, ловность литература, ванкшность стака кевкстематнень. Эйкакштне пек стакасто числительнойтне. А ёвтавить тест и сёрмадомаст стака, и ёвтамост. А остаткась ладс весе. Нилецеде сатанок олимпиадас эрзянь келень коряс. Эйкакштне пек мельспаросо. И ней учтяно изнямонь таркат. Минь весенень ёвтатано сюконямо вал, конат сонзэ тонавтнить, конат сонзэ вечкить, конат путыть превест, мелест те мокшэрзянь келентень. И сюконямо вал весе тонавтыцятненень. Рузонь школатнесэ эрзянь мокшонь кельтнень тонавтницятнень марто вейсэ регионъютконь олимпиадасо невтить содамочист национальной школань эйкакштнеяк. Кенярдовты иеде иес пелькстыцятнень ламочись касы. Ёвтама, самай истямо тев ушодомасто ламот эрямо кисэ вечкевикс тевекс кочкить тиринь кель марто важодеманть. А те корты седе, келесь а ёми, раськесь карми эрямо. Ольга Чернова, Александр Мажанов, Кулят.